Kedamtang Arkoi niphai krepho arni Dima Hasao District angkang Umrongso ahavar along kedo Hemphu Mukrang Research Center rong arting Karbi Aron Barim Chingrum Amei paman. Bangso amei along Karbi nimrim helo khei achethe, jutang helo khei arje pu athepi enponsi Karbi Aron Barim koson pensi kachiraikom nangjima bangso aputhak chingki chethanpon. Kedamtang Arkoi niphai krekethom pen krepho an nithom apharman kepamanpon kejutsi arni alohi sarpo aman pen KAAC CEM Tuliram Ronghang kachetongdun along Doctor Dharam Sing Teron, Chandra Kanta Terang pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Bangso ahut CEM Ronghang aphan kepidun pinpur alo along kejongpon do-an abangke isi pen pachunponpo pusi CEM Ronghang pen ningjepon. আমাৰ স্থানীয় যিবিলাক বাসিন্দা কাৰ্বিসকলৰ পৰম্পৰাৰ পৰা যিটো আমি মানি অহা ধৰ্ম, সেই ধৰ্মটো আমি আজি ইয়াত হেম্ফু মুক্ৰাং কিৰাচিংজা ৰিচাৰ্চ চেণ্টাৰৰ ইয়াত বছৰীয়া ইয়াৰ অধিৱেশন হৈছে, সেইটো মই অংশগ্ৰহণ কৰিছোঁ। আমাৰ নিজৰ ধৰ্মটো জীয়াই ৰখা স্বাৰ্থত আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ পৰম্পৰাৰ পৰা যিটো মানি আহিছে, কাৰ্বিসকলৰ যিবিলাকৰ পৃথিৱী জন্ম হোৱাৰ পিছত আদিম যুগ, যেতিয়া সূৰ্য আৰু চন্দ্ৰ আৰু পৃথিৱী যিবিলাক, যিদিনা হৈছে আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ যিবিলাক পৃথিৱী আছে, তেতিয়াৰ পৰা আমি মানি অহা ধৰ্মটো আছে, সেইটো নেচাৰ ৱৰ্শ্বিপ বুলি কয়, এইটো আৰণ বাৰিম বা আমাৰ সংহাৰী বুলি কয়। সেইটো নিজৰ ধৰ্মটো জীয়াই ৰখা স্বাৰ্থত এতিয়া সন্মিলন হৈছে, সেই সন্মিলনত মই অংশগ্ৰহণ কৰিছোঁ। চৰকাৰীভাৱে স্বীকৃতি লাভ কৰাৰ বাবে কিবা ব্যৱস্থা লৈছে? ইয়াত মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা ইয়াত বাউণ্ডেৰী ৱাল লাগে আৰু গেট লাগে, সেইবিলাক মই ব্যৱস্থা কৰিম বুলি মই আজি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। Kangjang Terang kaningjepon at abangke methang kekroivek aron atang mate honghari atum an abangke mondir kardom ajutang abangke pavir nangpo pusi ningjepon. Pi apotsi itum Karbi cho-arkli chophijo atum 80% Karbi Anglong, West Karbi Anglong along dolang pu atumsi 3000 vet keklang puke la anim amen kechitok un thap holo, honghari tangho pane, Hemphu tangho pane, Mukrang do. Mane an kene la recognize kali pu anim an ke lake Hindu along damlap pu. Lasi non jasemet pet monit atum honghari, honghari pu chipulo. Honghari pu chipulo sitame hala kitikdun abangke others alongsi tik rong titi. Pulote nang honghari chipu ta kali avedetlo. Nang jongsi honghari pu ekdom nang bang chingsek set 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 set, nangning cheteng set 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 set, ne ok ne vi along an ta honghari pu kechipu pen nang jongsi hala census along ke others chitok un rong pute nang la-an chingsek ret kali avelo. Seta non abangke others ta avelo. Pen jasemet pet lahenlo. Ilitum Hindu kali apotsi ilitum mondir kardom, Hindu arnam kardom, Hindu arnam karcho labang ton nai. Ilitum Hindu pen identify keklem abangke ili ington nangpo. Ili eson ta Hindu phelok, eson ta Hindu phelok pute inimsi virdetpo. Number isi abangke nelitum nimrim reng nangji. Number hini abangke lahelo nelitum jutang jubat reng nangji, kethom abangke porom puthi kedo-an pusitame reng nangji, lapen phisar phusar aphurkimo lun lam temu phurkimo do-an pusitame nelitum rimbiji pusi dak Karbi Hemphu Mukrang Research Center pusitame nelitum aphan dak adim aklong nanglipilo, lapen labangso adim aklong nangkipi abangke alangli Mujari Rongpi si bika pharo isi alongle pusitame dak nelitum aphan nanglipilo. Lasi pini an pusitame ningkan krephli angdeng an sitame dak nelitum nangtalon longlo. Lahelo. Lapen pirthe alam pirthe akam abangke nelitum la-ansi klemponbom damponbomlo. News report, KTV News.